Iga suurte kogemustega pangaröövel teab, et parim sukk, millega oma nägu valvekaamerate eest varjata, peab olema valmistatud Sindis toodetud sukkaniidist. See sukkaniit on sukkaniitide eliit. Meie igapäevane töö on põhiliselt sukkaniitide tootmine siin, juba valmis kiududest. Ligi 98% Fine Last Estonia toodangust läheb ekspordiks. Ettevõtte põhikundedeks on Euroliidu parimad ja suurimad sukkatootjad, kuid kliente jagub ka Šveitsi, Türki ja Venemaale. Meil 90% toodangust on väga spetsiifiline kliendi tellimus. Klient küsib midagi väga spetsiifilist, siis selle me neile ka pakume. 2014. aastal tootis see 49 töölisega ettevõtte kokku üle 278 tonni erinevaid elastikniite. Ja tootmine käib siin lausa naerul sui. Töötajate motivatsiooni hoiavad kõrgel kõik võimalikud toetused. Kaks korda kuus külastab ettevõtted ka maniküür. Seega võib öelda, et Fine Last Estoniat respekteerib terve Sindi. Me oleme aastaid toetanud Sindi avatud noortekeskust ja pisitasa oleme ka toetanud kohalike noorte spordiüritusi.